Vamos, dele fuerte el aplauso al Señor. Geef een hartelijk applaus aan de Heer. El poder de la oración asertiva. De kracht van de assertieve gebed. Dijo ese famoso escritor, poeta, novelista francés, Victor Hugo. De bekende schrijver Victor Hugo Todo poder zei: alle macht es responsabilidad. is een verantwoordelijkheid. Todo poder, Alle macht, todo derecho, alle recht a la vez implica también betekent tegelijkertijd compromiso, ook responsabilidad, deber. verantwoordelijkheid. De seguro que este pensamiento de Victor Hugo le hará a usted recordar lo dicho por Spider-Man, En deze gedachte brengt hij tot de uitspraak van Spider-Man. cuando dijo en su película: Toen hij in zijn film zei: un gran poder conlleva una gran responsabilidad. met een grote macht komt grote verantwoordelijkheid. Los superhéroes, puesto que poseen una gran virtud, un talento, un don sobrenatural, Omdat de superhelden een gave hebben, een kracht, les compromete a tener que defender el mundo. moeten ze dus de wereld Una beschermen. cosa implica la De otra. ene gaat met de ander mee. La adquisición de un poder Een macht hebben, también a la vez, junto con el poder, adquiere la responsabilidad que ello conlleva. betekent tegelijkertijd dat je verantwoordelijkheid moet nemen. Pero también las consecuencias de dicho poder está determinado en gran manera de cómo usted ejerce ese poder. Maar ook de gevolgen van die macht gaan samen met hoe je daarmee Las omgaat. consecuencias serán buenas o malas en la medida en cómo usted ejerza ese poder. De gevolgen zullen goed of slecht zijn in de mate u daarmee omgaat. Así también, Zo dus ook Dios ha derramado sobre cada uno de nosotros el poder de la oración, heeft God aan ons allemaal de kracht van het gebed lo cual gegeven. también nos compromete en primer lugar a orar. En dit betekent dat we verplicht zijn om te bidden. A la vez adquirimos la responsabilidad que conlleva ese poder We krijgen de verantwoordelijkheid die zo'n macht y heeft. seremos evaluados, juzgados en la medida en cómo hagamos uso de ese poder. En we zullen geëvalueerd worden in de mate wij daarmee omgaan. Permítanme hoy hablar acerca del poder de la oración asertiva. Sta me toe om te praten over de macht van het assertief Para gebed. ello voy a hacer una lectura un poco larga porque necesito que todos nos contextualicemos En ik zal een groot gedeelte van de Bijbel lezen omdat we willen dat we de context goed begrijpen. en el poder de la oración, De kracht van het gebed. el poder que ejerce la oración alrededor De kracht van het gebed y eromheen. el poder que la oración ejerce sobre En de nosotros. kracht die het gebed over ons Por uitoefent. favor, abra su Biblia conmigo en el libro de Daniel capítulo 10 We lezen uit Daniel 10. y vamos a leer a partir desde el versículo 2. En vanaf vers 2. Dice la palabra del Señor: en el año tercero del rey Ciro de Persia, fue revelada palabra a Daniel llamado Belsasar, y la palabra era verdadera, y el conflicto grande, pero él comprendió la palabra y tuvo inteligencia en la visión. En aquellos días yo, Daniel, estuve afligido por espacio de 3 semanas. No comí manjar delicado, ni entró en mi boca carne ni vino, ni me ungí con ungüento hasta que se cumplieron las 3 semanas. Y el día 24 del mes primero estaba yo a la orilla del gran río Hiddekel, que corresponde al río Tigris. Y alcé mis ojos y miré, y aquí un varón vestido de lino y ceñido sus lomos de oro de Ufaz. Su cuerpo era como de berilo, y su rostro parecía un relámpago, y sus ojos como antorchas de fuego, y sus brazos y sus pies como de color de bronce bruñido, y el sonido de sus palabras como el estruendo de una multitud. Y solo yo, Daniel, vi aquella visión, y no la vieron los hombres que estaban conmigo, sino que se apoderó de ellos un gran temor, y huyeron y se escondieron. Quedé pues yo solo, y vi esta gran visión, y no quedó fuerza en mí, antes mi fuerza
se cambió en desfallecimiento y no tuve vigor alguno. Pero oí el sonido de sus palabras, y al oír el sonido de sus palabras, caí sobre mi rostro en un profundo sueño, con mi rostro en tierra. Y aquí una mano me tocó e hizo que se pusiese sobre mis rodillas y sobre las palmas de mis manos, y me dijo: Daniel, varón muy amado, está atento a las palabras que te hablaré y ponte de pie, porque a ti he sido enviado ahora. Mientras hablaba esto conmigo, me puse en pie temblando. Entonces me dijo: Daniel, no temas, porque desde el primer día que dispusiste tu corazón a entender y a humillarte en la presencia de tu Dios, fueron oídas tus palabras, y a causa de tus palabras yo he venido. Mas el príncipe del reino de Persia se me opuso durante 21 días. Pero he aquí Daniel, uno de los príncipes principales, vino para ayudarme, y quedé allí con los reyes de Persia. He venido para hacerte saber lo que ha de venir a tu pueblo en los postreros días, porque la visión es para estos días. Mientras me decía estas palabras, estaba yo con los ojos puestos en tierra y enmudecido. Pero he aquí, uno con semejanza de hijo de hombre tocó mis labios. Entonces abrí mi boca y hablé, y dije al que estaba delante de mí: Señor mío, con la visión me han sobrevenido dolores, y no me queda fuerza. ¿Cómo pues podrá el siervo de mi Señor hablar con mi Señor? Porque al instante me faltó la fuerza y no me quedó aliento. Y aquel que tenía semejanza de hombre me tocó otra vez y me fortaleció y me dijo: muy amado, no temas, la paz sea contigo, esfuérzate y aliéntate. Y mientras él hablaba, recobré las fuerzas y dije: hable mi Señor, porque me has fortalecido. Yo sé que el texto ha sido largo, pero démele un fuerte aplauso al Señor para que despierte a los que se durmieron mientras leía. Ik weet dat het een lange tekst is, maar geef een applaus aan de Heer. El poder conlleva una gran responsabilidad. Met kracht gaat een verantwoordelijkheid mee. Lo que acabamos de leer Wat we net hebben gelezen, nos permite sacar a nosotros algunas verdades fundamentales del poder de la oración. staat ons toe om waarheden te zien van de kracht van gebed. Cuando estudiamos la vida de Daniel, Wanneer we het leven van Daniel bestuderen, entendemos de que a Daniel le fueron dadas grandes virtudes. begrijpen wij dat Daniel grote gaven heeft ontvangen. Sobre todo se caracteriza por la capacidad de entender, de ver visiones. Hij wordt vooral gezien als de Una man die revelación extraordinaria del mundo espiritual. visies kon begrijpen. Pero que todo ello nace en base a la vida de oración de este hombre. En dit allemaal is gebaseerd in context ook El vertellen. poder de la oración De kracht van gebed desarrolló en la vida de Daniel ciertas habilidades extraordinarias. ontwikkelde buitengewone gaven in het leven van Daniel. En este caso, In dit geval el texto comienza diciendo que él entendió la visión. begint de tekst met ons te vertellen dat hij de visie begreep. O sea, han pasado los años. De jaren waren voorbij gegaan. Prácticamente Daniel ya tiene 70 años en el exilio. Praktisch gezien was Daniel al 70 jaar. Se cree que Daniel En llegó exilio. alrededor de los 10 a los 15 años En se como denkt dat hij esclavo a Babilonia. 10, 15 jaar oud was toen hij als slaaf in Babylonië El kwam. último versículo del capítulo 1 dice: y Daniel prosperó hasta los años del emperador Ciro. De laatste vers van hoofdstuk 1 vertelt ons dit. Ustedes conocen bien la historia de Daniel. Jullie kennen het verhaal van Daniel wel. Llega como un jovenzuelo de la familia de los príncipes, de la nobleza de Israel. Hij komt als een jonge mannetje van de familie Pero él llega como van de esclavo. prinsen, maar hij komt als slaaf. Ahora, desde la esclavitud, Daniel prospera, afectando 4 reyes. De slavernij leeft hij in de tijd van 4 koningen. Nabucodonosor, Nebukadnezar, Belsasar su hijo, Belshazzar zijn zoon, Darío Darius y Ciro. en Cyrus. Daniel ha desarrollado un estilo de vida basado en la oración. Daniel had een leven in gebed. En el capítulo 1 del libro de Daniel, In hoofdstuk 1 van él Daniel es sometido a la prueba y resuelve no contaminarse con nada.
wordt hij onderworpen aan een beproeving. Su En hij, vida de oración que se besluit zich niet te inicia desde besmetten. sus años mozalbete, zijn leven in gebed beginnen in zijn han pasado beginjaren. 70 años Maar 70 jaren zijn y voorbij vemos el gegaan. mismo estilo, En we zien dezelfde la stijl. vida de oración, Het leven la van gebed. profundidad, De diepte. la sabiduría, la revelación. De openbaring. Al principio, In het begin. cuando los hombres tenían sueños, visiones, manifestaciones del mundo espiritual, Toen de mensen dromen en visies kregen van de geestelijke o cuando el wereld. mismo Daniel tenía una revelación del mundo Of espiritual, wanneer Daniel zelf een openbaring kreeg van de por geestelijke lo wereld. general, Over het algemeen dice que se turbaba. stond hij versteld. Necesitaba pasar tiempo y pedir que le dieran tiempo para entender las visiones y manifestaciones Hij de had Dios. tijd nodig om dat te begrijpen. Pero ahora Daniel tiene alrededor de 85 a 90 años. Maar nu is Daniel ongeveer 85, 90 Y jaar vemos oud. Daniel a esa edad En we zien Daniel die todavía leeftijd, sacando tiempos prolongados de oración. die nog steeds lang de tijd neemt om versículo te 2 bidden. dice, Vers 2 zegt, Por 3 semanas, 3 weken por lang, 21 días, 21 dagen no dejé lang, de orar, stopte ik niet de met bidden, ayunar, vasten. de afligir mi corazón, Mijn hart was verdrietig. de dejar de comer En- alimentos delicados, Heb me niet besmet met dejar de bepaalde consumir voedsel. vino, Wijn heb ik niet gedronken. ayunando y orando por Hij tiempos was prolongados. aan het vasten en aan het bidden voor Pero een lange cuando tijd. viene una visión como En esta, wanneer zo'n visie als deze que komt, trata de las cosas que han acontecido die gaat over de dingen die al gebeurd zijn. y aún de cosas que aún no han En sucedido, zelfs dingen die nog niet gebeurd el zijn. versículo 2 dice, Zegt vers 2. pero yo la entendí. Maar ik begreep het. Yo tuve revelación. Ik kreeg openbaring Ya este hierover. Daniel no se turba. Daniel die staat niet Este meer Daniel ya versteld. no necesita tiempo. Hij heeft geen tijd meer Él nodig. las entiende. Hij begrijpt ze. El estilo de vida de De oración, levensstijl, la profundidad de oración het gebed van ha Daniel convertido a este hombre maakt van deze en man una autoridad een en autoriteit cuanto a la revelación de los tiempos y las manifestaciones de Dios. over de openbaring van Gods A tijd su en nombre. manifestaties. Sea la gloria. Está conmigo, iglesia. Volgt u mij nog Yo quiero gemeente? mostrarles en primer lugar Ik wil u ten eerste laten zien algunas características que tiene la oración asertiva. welke de eigenschappen zijn van de Porque assertief usted gebed. como yo Want zoals ik queremos conocer los tiempos de wilt Dios. u ook de tijden kennen Usted van como yo God. queremos conocer Zoals u en ik el willen poder wij que implica este deber, esta autoridad que Dios ha delegado sobre de nosotros. kracht weten die God over ons heeft Pero gelegd. más que entenderlo, Maar meer dan het te begrijpen, necesitamos ser consecuentes. moeten wij consequent Hemos zijn. adquirido un poder We hebben een macht y a la vez ontvangen. hemos adquirido una En responsabilidad tegelijkertijd ook een de verantwoordelijkheid orar om te bidden. porque entendemos que las consecuencias, el juicio que Dios va a demandar sobre nosotros Want we weten dat de gevolgen en de berechting dat God tiene zal que doen ver en over ons cómo hemos ejercido ese poder que Dios nos ha delegado. te maken heeft met hoe wij die macht hebben Daremos uitgeoefend. cuenta We moeten ons moeten por lo que verantwoorden Dios ha puesto en nuestras voor wat manos. God in onze handen heeft gelegd. ¿Está conmigo? Volgt u mij? Miremos porque para gracia y bendición de todas nuestras vidas, Laten we kijken, want voor de genade van ons por lo leven menos una de las oraciones que Daniel hizo fue registrada. was tenminste één van de vele gebeden die Daniel deed geregistreerd. Así que podemos Dus we kunnen estudiar cómo oraba Daniel. bestuderen hoe Daniel bad. ¿Cuáles son los ingredientes que una oración asertiva tiene? Wat zijn de ingrediënten van een assertief Y esta la gebed? encontramos en el capítulo 9. En dit zien we in hoofdstuk 9. Así que en el capítulo 9 Daniel mismo registra In hoofdstuk 9 registreert Daniel zelf la oración que le hizo al Señor. het gebed die hij deed tot de Heer. Así que veamos en primer lugar Dus laten we ten eerste kijken los ingredientes. naar de ingrediënten. ¿Cómo debo de orar? Hoe moet ik ¿Qué bidden? debe de tener mi oración? Wat moet mijn gebed bevatten? Hace unas semanas En enkele weken se terug, celebró aquí el Día de la Independencia werd de la hier República de Dominicana. onafhankelijkheidsdag van de Dominicaanse Republiek Y aunque todos gevierd. los ingredientes son los mismos, En ook al zijn alle ingrediënten cada país hetzelfde, lo prepara de una manera diferente. elk land bereidt het anders Y voor. cada país En elk land le da su toque especial geeft zijn eigen speciale que lo manier van caracteriza. doen. Esos En ingredientes die ingrediënten hace que su gastronomía, maakt dat het hace que su eten, país dat het land tenga esa ricura cultural. die smaak heeft
De igual manera, Op la dezelfde oración manier asertiva tiene ciertos ingredientes heeft assertief gebed que la ingrediënten hacen una oración poderosa. die het een krachtig gebed maakt. Número 1. Nummer ¿Cuál 1. es el primer ingrediente que tiene la oración asertiva? Wat is het eerste ¿Cuál ingrediënt es, van het assertief ¿Qué es gebed? lo que hace que esta oración sea poderosa? Wat maakt dat dit een krachtig gebed En is? el capítulo 9 del libro de Daniel dice, In hoofdstuk 9 van Daniel staat y yo, er, Daniel, en ik Daniel busqué diligentemente, zocht, ijverig estudié en bestudeerde las profecías que Dios le había revelado al profeta Jeremías de profetieën die God aan Jeremia acerca had de gegeven los tiempos, over de tijden, el tiempo de la cautividad o de la desolación de Jerusalén. de tijd van de gevangenschap van Y Jeruzalem. Daniel dice, En Daniel y zegt, cuando yo estudio las profecías de Jeremías, me doy cuenta de algo en interesante. terwijl ik dit bestudeer, zie ik iets wat heel Dios le ha interessant is. revelado al profeta Jeremías God heeft Jeremia que el tiempo openbaard que vamos a pasar en la desolación, dat de tijden dat we zullen en el komen exilio, in de gevangenschap serían de 70 años. 70 jaar lang zou duren. Principio número 1. Principe nummer La 1. oración asertiva Het assertief gebed se basa wordt gebaseerd en el conocimiento y en la voluntad de Dios. op de kennis en de wil van God. Yo no sé si usted entendió lo que le estoy Ik weet niet diciendo. of u begrijpt wat ik zeg. Cuando usted entiende que lo que está pidiendo, Wanneer u vraagt, u yo weet no dat wat u necesito vraagt, probar si es o no es la voluntad de Dios, ik niet moet kijken of het Gods sino wil que is yo of niet. entiendo Maar ik begrijp que esto es lo que Dios quiere dat hacer, dit is wat God wil que doen. esto es lo que Dios quiere llevar a cabo. Dit is wat God wil Y yo me volbrengen. uno al sentir de Dios, En ik doe daar me uno mee. al propósito de Dios, Ik doe daar yo me uno a la voluntad de Ik Dios word één met Gods para wil orar por ello, om te bidden hiervoor. diciéndole al Señor, En ik zeg tegen de no Heer, haz lo que yo quiero que tú hagas, doe niet wat ik wil sino dat u que doet, mi oración se basa maar mijn gebed en wordt que Dios gebaseerd haga lo que Dios ha determinado, omdat God lo doet que wat hij Dios quiere bepaald llevar a heeft. cabo. Wat hij wil Óigame, doen. cuando usted está parado Wanneer u staat sobre la voluntad de Dios, over Gods wil, usted no hay razón en este mundo por qué dudar, dan is er geen reden om te por qué twijfelen. creer Om niet te geloven que no se va a cumplir lo que usted está dat pidiendo. het niet vervuld zal worden. Óigame, problema hay Problemen cuando zijn usted er está orando por algo que usted no sabe si es la voluntad de Dios. wanneer u bidt voor iets dat u niet eens weet of het Problemas Gods wil is. hay Problemen Cuando zijn usted er está orando por algo que usted sabe que la palabra de Dios ya reveló que no es permitido, wanneer u bidt voor iets dat u weet dat Gods woord que zegt no dat es het correcto. toegestaan is, niet En ese correct momento is. Op dat moment le llega la duda, komt twijfel, le llega la confusión komt verwarring y también las consecuencias. en ook de gevolgen. Pero cuando usted está orando Maar wanneer u bidt por algo voor iets que usted en la palabra de Dios dat u weet dat tiene in la Gods woord certeza, staat, la convicción en de zekerheid de que hebt esa es la voluntad de Dios, dat Gods lo wil que usted is, hace es wat u doet is dan unirse al sentir de Dios, één worden met God, pararse a la par de Dios naast God staan y decirle, Señor, en zeggen, Heer, haz lo que tú quieras hacer. doe wat u wil doen. Yo vengo a declarar Ik kom la verklaren manifestación de la voluntad de de Dios, manifestatie el van God, establecimiento de que la soberanía de Dios, dat Gods el soevereiniteit, poder de Dios sea de manifestado. macht van God gemanifesteerd Está wordt. conmigo, iglesia. Orar basados en la voluntad de Dios. Bidden gebaseerd op Gods Cuando wil. Daniel entiende Wanneer Daniel begrijpt que la desolación tendría como tiempo 70 años, dat de tijd in Y él gevangenschap sabe 70 jaar zou duren, que se están cumpliendo los 70 en hij años, weet dat die 70 jaar vervuld ¿Sabe lo que worden, hace Daniel? weet u wat Daniel se doet? para a la par de Dios Hij staat naast y God empieza a orar, en begint te bidden, empieza a declarar begint te verklaren, para que eso se cumpla. zodat dat vervuld wordt. Si usted lee la historia, se dará cuenta Als u het verhaal leest, zult u zien que el texto dice dat de tekst zegt que esto fue en el primer año del rey Darío. dat het in het eerste jaar van koning Darius was. Pasó un año 1 jaar ging voorbij, para que ahora el emperador Ciro zodat Cyrus nu diera un edicto een uitspraak y deed permitiera que todos los judíos podían regresar a su tierra. en toeliet dat alle Joden zouden terugkeren naar hun Cuando land. usted ora conforme a la voluntad de Dios, Wanneer u bidt conform Gods no wil, importa la grandeza del milagro. maakt de grootheid van het wonder Recuerde niet. que ahora han pasado 70 años casi 70 jaar waren bijna voorbij gegaan. que un emperador llamado Nabucodonosor, En Nebukadnezar, cuyo poderío es revelado por Dios como
una gran estatua die zo'n grote macht had. y luego lo manifiesta como un gran árbol que puede verse su copa desde los confines de la Het tierra, wordt vergeleken met een boom donde las aves ponen sus nidos waar de meeuwen y of de donde vogels todas las komen bestias se someten. en nesten Ese plaatsen. emperador, Die Dios koning, mismo dice, zegt God, ha sido entregado sobre él para que la gente viva o muera por su decisión. het is aan hem gegeven zodat de mensen sterven Han door wat sido hij llevados beslist of cautivos leven. los del pueblo de Israel. De mensen van het volk Con van Israël zijn garfios por sus gevangen, narices. gevangen Han sido genomen. esclavizados. Ze waren als slaven Pero la genomen. oración de un hombre, Maar het gebed van basado en la een man, voluntad de Dios, gebaseerd op Gods mueve el wil, corazón del emperador que le sucede. maakt dat het hart van die koning Recuerde que geraakt wordt. después de la muerte de Nabucodonosor, Na de dood van Nebukadnezar quedó en el reino su hijo Belsasar. kwam koning Belteshazzar. En aquella experiencia, En in die ervaring, cuando Belsasar está un día de fiesta wanneer Belteshazzar aan het feesten y manda a is buscar los utensilios del templo de Dios, en de elementen laat del templo de su roepen su van de Dios, tempel van donde zijn God, habían puesto los utensilios del templo de Jehová, waar ook de producten y elementen empiezan a waren van tomar, de tempel van God, se le aparece una mano en la pared zien ze een hand op y de muur escribe algo que nadie lo puede leer. en schrijft iets wat niemand kan Y lezen. es Daniel el que se levanta para interpretarle. En Daniel staat nogmaals op om het te La interpreteren. historia dice que ese mismo día, esa misma noche, Diezelfde dag, Belsasar avond, murió stierf Belteshazzar. y se levantó en su lugar Darío. En Darius stond toen op. En el primer año del rey Darío es cuando Daniel hace esta oración. En in het eerste jaar van Darius is wanneer Daniel dit gebed Un doet. año después, 1 jaar later, Ciro el persa Cyrus de Persa da un edicto geeft een bevel. permitiendo que todos los judíos, En staat toe dat alle que Joden, todo el pueblo del Señor dat het volk van de podía Heer regresar a Jerusalén. terug mocht keren naar Jeruzalem. Miren, no hay cosa, Er is niks, no hay obstáculo, geen obstakel, no hay milagro, geen wonde, no hay imposibilidad. geen Cuando usted ora onmogelijkheden. conforme a la voluntad de Wanneer u Dios, bidt conform Gods es wil, capaz de mover el corazón, la mente, los recursos de todo un imperio. dan kunt u het hart a alles favor de su bewegen oración. van een koning. Alguien está Ten conmigo aquí. voordele van uw gebed. Primer ingrediente, conocer la voluntad de Dios. Eerste ingrediënt, Gods wil leren kennen. En segundo lugar, Ten tweede es necesario que el corazón, is het nodig dat het hart, el alma, de ziel, el espíritu je geest esté involucrado. er ook mee ingaat. La oración Gebed es el ejercicio espiritual is de geestelijke para beoefening impactar el mundo natural. om een impact te brengen in de Pero eso natuurlijke wereld. demanda En dit eist pasión. passie. La oración de Daniel era apasionada. Het gebed van Daniel was gepassioneerd, met passie en vuur. ¿No le sorprende a ustedes que esa forma de Daniel de escribir cuando él se retiraba a orar? Verrast u het niet wanneer Daniel het heeft over hoe hij afstand nam om Dice te el texto, bidden? y afligí mi corazón En mijn hart was verdrietig. y no comí, En ik at niet, Ni staat er. bebí. Ik dronk niet. oré, ayuné, Ik bad, ik ging vasten. diligentemente indagué, busqué. Op een ijverige manier ging ik onderzoeken. Si eso no es orar Als apasionadamente, dat niet gepassioneerd entonces bidden dígame is, qué es. wat is het dan wel? Por eso hay muchas oraciones que no son contestadas, Daarom zijn er vele gebeden die geen antwoord krijgen. porque han caído en un rito, Want ze zijn in een ritueel gevallen. han caído en un ejercicio donde los músculos del espíritu no se In involucran. een beoefening waar de geestelijke Los spieren sentimientos del alma no zich niet moeten participan, inzetten. quedan fuera. Ze doen niet mee. Pero en la oración de Daniel Maar het gebed van Daniel era una agonía, was een era gebed una die batalla. ijverig was, een strijd. La oración debe de practicarse con pasión. Het gebed dien je te doen met passie. En tercer lugar, Ten derde la oración de Daniel eran ricas en la adoración. was het gebed van Daniel rijk aan aanbidding naar God. Si usted va a orar, Als u gaat bidden, asegúrese moet u zeker de van desarrollar zijn el espíritu de la adoración. dat u de spier van gebed ontwikkelt. Asegúrese de pasar tiempo contemplando la gloria de Dios. Dat u tijd doorneemt en geniet van Gods glorie.
El Señor Jesucristo le hizo saber De Heere Jezus liet weten a la mujer samaritana aan de vrouw van Samaria la importancia que tiene la adoración para conquistar el corazón de Dios. hoe belangrijk aanbidding was in het gebed om Gods hart te A esa mujer veroveren. el Señor le revela De Heer openbaart haar cosas que nadie hasta ese entonces había entendido dingen die niemand tot die acerca tijd de la had begrepen. esencia, de la naturaleza Over de essentie, de de natuur Dios. van God. En primer lugar le dice, Dios es espíritu. Hij zegt ten eerste is God Nadie geest. tenía una definición tan clara como esa para Niemand had referirse zo'n a Dios, definitie sobre als Dios, die su naturaleza, su esencia. over God zijn essentie, Los natuur. que le adoran Degene die hem aanbidden, en espíritu y en verdad, moeten in geest en es waarheid necesario aanbidden. que le adoren. Porque tales adoradores Dios busca. Want zulke aanbidders zoekt Oiga, God. Dios anda buscando hombres y mujeres que tengan un espíritu de adoración. God is op zoek naar mannen en vrouwen met een geest Si va a van pasar aanbidding tiempo en en oración, gebed. asegúrese de pasar el mayor tiempo adorando, Als u tijd in gebed gaat nemen, dan moet glorificando. u meer tijd nemen om God glorie te Para geven, hem te ello, aanbidden. podemos nosotros desarrollar una estructura En hiervoor kunnen wij een structuur que nos ontwikkelen permita a nosotros cada vez que sacamos tiempo para la oración, die ons toelaat dat elke keer dat wij tijd nemen voor gebed, conocer mejor a Dios, wij God beter leren kennen. entender mejor a Dios. Wij God beter begrijpen. Porque es mejor conocer el corazón y la mente de Want Dios het is beter om Gods hart en que gedachten te experimentar begrijpen el poder de Dios. dan Gods krachten El poder de Dios, ervaren. óigame bien, Gods kracht, el poder de Dios Gods kracht en macht no cambia a nadie. verandert niemand. Usted ve que la gente más bendecida por Dios U ziet dat de mensen die meest gezegend zijn, a veces no cambian. soms niet eens veranderen. Si ese toque, Als die si ese aanraking, milagro, die wonder, si esa sanidad die genezing, no te lleva a una mayor comprensión de la gloria, la naturaleza y la esencia de Dios, jou niet brengt op het punt om God beter te kennen, beter te begrijpen, puede que los frutos se pierdan. dan kan het zijn dat de vruchten verloren raken. El ser tocado por Dios, Aangeraakt worden door el God, ser bendecido por Dios, gezegend worden door God, no cambia a nadie. verandert niemand. El pueblo de Israel se pasó 40 años Het volk van Israël nam 40 jaar viendo lang la in beslag gloria de Dios, en zag Gods escuchando glorie. la voz de Dios, Ze hoorden Gods stem. ver al pueblo que lo oprimía con 10 plagas. Ze zagen het volk die Mientras hen ellos eran onderdrukte met protegidos. 10 plagen, terwijl zij Cruzaron el beschermd mar werden. rojo en seco. Ze gingen de rode zee Vieron con door. sus ojos Ze zagen met hun ogen la separación del mar y ellos cruzar en de seco. scheiding van die zee. Pero para que no fuera una coincidencia, Maar zodat het niet een toeval zou zijn, cuando sus enemigos que le persiguen toen de vijanden achter hen intentan waren cruzar el mismo mar, en hetzelfde a proberen te ellos doen, los arropa, hen, a ellos zij los werden anega, los verdronken. ahoga. Pasan 40 años 40 jaren gaan voorbij siendo provisto de todas sus en necesidades. ze worden voorzien in al Óigame. hun noden. Si Dios pudo darle de comer Als God hen te eten kon geven, a un pueblo mayor de 1 millón de een personas, volk meer dan y 1 darle miljoen de mensen, beber, en te drinken no kon durante geven, un día, niet 1 dag, no durante una semana, niet 1 week no lang, durante un mes, niet 1 maand ni un lang, año, niet een sino jaar lang, 40 largos maar años. 40 ¿Cómo no va a jaren suplir lang? tu necesidad? Hoe kan hij dan niet ¿Cómo uw nood Dios no voorzien? tendrá poder para suplir lo que tú Hij heeft de necesitas? macht om te voorzien Si wat je Dios le nodig dio hebt. victoria cuando no tenían práctica para la guerra, Als God hen si overwinning cuando gaf, se encontraron con serpientes y escorpiones, Dios los sanó. slangen, schorpioenen, ¿Cómo Dios no va a sanar el cáncer, el SIDA? ¿Cómo Dios no va a curar la hoe gaat diabetes? God dan de kanker niet ¿Cómo no se va a genezen? llevar el COVID? De suikerziekte, de COVID. Dígame usted a mí. Vertelt u mij. Pero ese pueblo que vivió de la gloria de Dios Maar dat volk die Gods glorie zag, no pudo entrar a la tierra prometida. kon het beloofde land niet Porque al binnenkomen. experimentar el brazo de Jehová, Want Gods kracht si no ervaren. trae esto consigo revelación, Als dit geen openbaring met zich transformación en meebrengt, nuestra manera de pensar, transformatie in onze para manier van entenderle a Él, denken, para om conocerle hem a te Él, begrijpen, om hem te kennen, no tendrá ningún impacto en mi vida. dan zal het geen impact hebben in Que mijn cuando yo leven. saque tiempo, Dat wanneer ik tijd neem para orar, om te bidden, entienda la importancia ik het belang de yo begrijp entender a Dios om God te por begrijpen medio de la adoración, door middel van aanbidding, por medio de la door alabanza, middel van el reconocer het los herkennen, nombres
De namen con lo que Dios se erkennen. nos ha autorrevelado. Waarmee God zichzelf heeft Para yo alabar openbaard. al Señor Om hem te aanbidden. como el Shaddai, Zoals de Shaddai. el Todopoderoso. De Almachtige. Para yo alabarle Om hem te y aanbidden. contemplar su gloria En hem te bewonderen. y meditar En mediteren. en su poder In zijn kracht. para proveer. In zijn macht om te Jehová voorzien. Jireh, Als God Jireh. el proveedor, De voorziener. la providencia de Dios De voorziening que van suple God. todas mis necesidades Die al mijn noden para que mi voorziet. fe se fortalezca Zodat mijn geloof y yo sterker pueda wordt. entender que no hay nada En ik kan begrijpen que dat Dios er no niks pueda is suplir. wat God niet kan No hay doen. deuda que Dios no pueda Er is geen schuld cubrir. die God niet kan No hay betalen. problema Er is geen probleem que Dios no pueda resolver. die God niet kan oplossen. Y luego para yo recordar sus obras y sus En maravillas, daarna om te denken aan zijn recordar lo que Dios grootheden, hizo en mi vida, wat hij in mijn leven heeft lo que Dios gedaan, está haciendo en mi wat hij vida, aan het doen is para in yo mijn entonces leven, esperar lo que Dios hará en mi om daarna vida. te wachten dat hij zal doen La in mijn adoración leven. Gebed. Es un elemento determinante. Aanbidding in het gebed is bepalend. Adore 90% Aanbid 90% y pida 10. en vraag 10%. Y le aseguro En ik que verzeker en u ese contexto dat se in cumple die context cuando el Señor dice, het vervuld raakt. yo Wanneer de Heer tengo zegt, conocimiento. ik heb No kennis. crean que por sus palabrerías serán oídas vuestras Denk niet oraciones. dat door de vele woorden Porque die u antes de que zeggen, tú pidas, ik antwoord ya zal Dios geven. conoce tu necesidad. Want voordat u vraagt, heeft God Antes die de que nodig. tú ores, Voordat ya u Dios bidt, habrá respondido. heeft God O al yo no sé a quién geantwoord. estoy hablando en esta mañana. He dicho que la adoración, Aanbidding. los hombres que adoran, De mannen en las vrouwen mujeres die que aanbidden, adoran, Dios los anda is God buscando op zoek naar hen. a su nombre. Aleluya. Halleluja. La adoración Aanbidding es un ingrediente que no puede faltar en una oración normal. is een ingrediënt die er niet afwezig kan zijn in een normaal gebed. Número 4. Nummer 4. Cuarto elemento que una oración debe de tener. Vierde element die een He gebed dicho, moet debe de hebben. basarse Het moet gebaseerd zijn en la voluntad de Dios. op Gods wil. Debe de estar basada Het moet gebaseerd en el zijn corazón, apasionado, op het emoción, gepassioneerde hart, sentimiento, agonía. gevoel, ijverigheid. Como dice Romanos capítulo 15, versículo 30, Romeinen 15:30 ook zegt. donde dice, oren por mí Bid voor mij, para que yo sea ayudado, para que yo sea asistido. Y la palabra que aparece ahí es la palabra agonía. zodat ik Oren geholpen word. agónicamente. Bid op een Conmigo. ijverige manier met mij. Así era la oración de Daniel. Zo was het gebed van Daniel. Agónica. Met passie. Hay gente que usted le pide la oración Er zijn mensen waar u gebed y si vraagt. usted no tiene cuidado, En als u niet oppast, hasta le bostezan arriba. dan kunnen ze zelfs schapen. Carecen de fuego, Ze de missen vuur, pasión, passie, de intensidad. van intensiteit. Mire, yo quiero que ore con intensidad aunque me escupa. Ik wil dat u met intensiteit Que bidt, si le ook al falta spuugt u op aceite, mij. la saliva me va Als ik olie tekort a kom, operar el dan milagro. zal je spuug genoeg zijn om de wonder te verrichten. Aunque tenga COVID. Ook al heb je COVID. Mire, nosotros fuimos a orar a la casa de un joven. We gingen bidden in het huis van een jonge man. Honestamente, yo no he visto casa igual. Ik heb nooit zo'n huis gezien. Cuando llegamos a la casa, fui con el pastor Jimmy. Toen we daar kwamen, ik ging met de voorganger Jimmy. El joven De jonge man nos mostró las piernas que no podía caminar, que estaban hinchadas. liet zijn benen zien. Hij kon niet lopen omdat ze zo opgezwollen En una waren. casa de yonkis. In een huis van junkies. Créame que tuvimos que quitar los muebles, los colchones, We para moesten poder de subir al matrassen, solder meubels donde él weghalen estaba. om in de zolder te gaan waar hij Mire, y was. cuando empezamos a orar, En toen we begonnen met bidden, ese joven empezó a llorar por los ojos die jonge man begon te huilen door Por zijn la ogen, nariz zijn neus y por la boca. en zijn mond. Y cuando terminamos de orar, él empezó a caminar. En toen we stopten met bidden, begon hij te lopen. Y entonces quería abrazarme. En hij wilde me toen omhelzen. Y el COVID estaba comenzando, En que de no se COVID sabía begon mucho. toen. Yo dije, bueno, Señor, Ik dacht, oké tú Heer, tocaste a los leprosos. u hebt de melaatse aangeraakt. Así que en el nombre de Jesús, Dus in de naam van ahí le Jezus voy y le di su abrazo. ga ik het ook doen. En ik knuffelde hem terug. Óreme con pasión. Bid met passie.
pero sobre todo, maar bovenal adore con pasión. aanbid met passie. Ahora, mire la característica de la oración intercesora de Daniel. Kijk nu naar de eigenschappen van de gebed van bemiddelaar Y si die usted Daniel puede had. escribir una palabra, por En als favor, u escriba esta. Een woord kunt omschrijven. Intercesión empática. Schrijf bemiddeling. ¿Sabe usted cómo oraba empathie. Daniel por las necesidades de los demás? Weet u hoe Daniel bad voor de noden van Con anderen? empatía, Met empathie. poniéndose en los zapatos del otro. Hij verplaatste zich in de Miren la schoenen oración van de anderen. Daniel. Hemos pecado. We hebben gezondigd. Un momento. Wacht even. Pero Daniel era un hombre que se había consagrado. Maar Daniel had zich apart gelegd Un voor hombre God. que por todos los años había mantenido un testimonio intachable. Een man die een getuigenis had. Pero cuando él oraba por Die su goed pueblo, was. Maar toen hij bad voor cuando él zijn volk. intercedía por su pueblo, Toen hij bad voor él de no Heer decía voor ten zijn volk. misericordia de ellos. Zei hij niet, heb genade Él met se hen. ponía como si la necesidad era de él. Hij verplaatste zich in hun Hemos schoenen. pecado, Hij zegt, wij hemos hebben hecho gezondigd. impíamente, Wij hebben het no verkeerde hemos gedaan. guardado tu ley. Wij hebben ons niet gehouden Nuestra aan es uw la wet. confusión de rostro. Het is aan ons om Contra verward te ti, zijn. contra ti y solo contra ti he pecado. Tegen u hebben wij gezondigd. Ten de nosotros Heb misericordia. genade met ons. Así era la oración de Daniel. Zo was het gebed van Daniel. Empática. Met empathie. Oiga, cuando usted va a orar Wanneer u bidt por un enfermo, voor een zieke, mire, eche las enfermedades. breng de Interceda por la enfermedad como si fuera usted mismo de ziektes el uit que alsof estuviera het u enfermo. ziekte Y is. usted va a ver la manifestación del Dan zult u poder y de la Gods gloria de openbaring Dios. zien. Usted va a ver la manifestación de U Dios zult Gods openbaring zien. cuando usted interceda Wanneer u bidt por el dolor de los demás voor como de si fuera pijn suyo. van de ander alsof het uw pijn is. La oración de Daniel Het gebed van Daniel era asertiva was assertief porque tenía estos ingredientes. omdat hij deze ingrediënten had. Ahora déjenme mostrarle lo que provoca la oración poderosa, Sta me toe om te laten zien wat een krachtig gebed el veroorzaakt. impacto que esto trae. De impact die deze met zich meebrengt. Cuando Daniel estuvo orando, Toen Daniel bad, oiga eso, luister goed. dice, Daniel, Daniel, desde el día vanaf de dag que dispusiste en tu corazón, dat hij bepaald had in zijn hart. óigame, Daniel no había comenzado a orar, Daniel was niet eens begonnen met solo había bidden. propuesto en su Hij had corazón alleen voorbereid in zijn hart separarse para Dios, om zich apart te orar a houden voor Dios, God, om te bidden tot buscar a God. Dios. Desde el día om en hem que te él zoeken. propuso, Vanaf het moment dat hij dat hubo una voorstelde, manifestación en el mundo espiritual. was er een openbaring in de geestelijke wereld. Posiblemente En het is mogelijk este era el ángel Gabriel. dat dit de engel Gabriel Le was. dice a Daniel, En tegen Daniel zegt, desde el día que propusiste tu corazón, vanaf de dag dat jij bepaald hebt in jouw hart, yo fui enviado con la ben ik respuesta. uitgezonden met het antwoord. Usted se puede imaginar Kunt u voorstellen que usted tenga una relación, dat u zo'n una relatie comunión hebt, tan íntima con Dios. zo'n intieme Usted haya relatie, entendido el dat u hebt poder que begrepen tiene la oración. wat de kracht is van het gebed. Que usted sepa que desde el momento en que usted va a orar, Dat u weet vanaf het no ha moment dat u comenzado, zult bidden, ya Dios ha u bent respondido. niet eens begonnen, maar God heeft al geantwoord. Oh my God. Halleluja. Daniel, desde el día en que propusiste, yo fui enviado con la Vanaf het moment respuesta. dat je al had Yo fui voorgesteld om te enviado con bidden, la solución. ben ik gezonden met de Ahora, oplossing, préstele met het cuidado a esto. antwoord. Pero el príncipe de Persia se me opuso por 21 días. Maar de prins van Persen kwam 21 dagen in opstand. Perdón, ¿cuánto tiempo estuvo Daniel en ayunas y Hoeveel oración? tijd was Daniel aan het vasten en aan het bidden? ¿Cuánto tiempo estuvo haciéndole resistencia el príncipe de Persia? Hoeveel tijd hield hij weerstand, de prins van Persen? Hello. Hello. Esto enseña varias cosas. Dit leert ons Una de bepaalde dingen. ellas Een van deze es que hay muchas oraciones is dat vele gebeden que pudieron haber sido ya respondidas konden al een antwoord hebben gekregen, y que en el mundo espiritual han sido retenidas. maar in de geestelijke wereld nog vastzitten. Hello. Hello. ¿Cuántas oraciones Hoeveel que gebeden usted ha hecho dat u heeft gedaan, ya fueron manifestadas
zijn Es la al geopenbaard. intención expresa de Dios responder. Het is de bedoeling van God om te ¿Cuántos antwoorden. milagros? Hoeveel wonderen. Esto me hizo pensar a veces cuántas veces yo he perdido una bendición por la que yo estuve orando Dit liet mij denken aan hoeveel zegeningen heb ik y que yo misgelopen. sabía que era conforme a la voluntad de Dios. Dat ik wist dat conform Gods Pero wil en el was. mundo espiritual Maar in de se geestelijke desata wereld lo que ya sabemos. wordt ontbonden wat we al weten. ¿Por qué queremos preguntar cosas que ya sabemos? Waarom willen we dingen vragen die we al weten? Ya sabemos que el mundo espiritual es una batalla. We weten al dat de geestelijke wereld een strijd is. Esto ya lo sabemos, no necesitamos que nadie nos lo enseñe. Dit weten we al, we hoeven het niet te horen van iemand. Capítulo 6 del libro de Efesios. Hoofdstuk 6 van Efesië. Fortaleceos en el Señor y en el poder de su fuerza. Bekrachtig je in de Heer en in zijn Vestíos kracht. de toda la armadura de Dios para que podáis hacer frente a las acechanzas del diablo. Bekleed je met de wapenrusting van God. Porque om nuestra tegen de duivel te lucha kunnen no es vechten. contra carne ni sangre, Want onze strijd is niet met mensen sino bloed. que en el mundo espiritual se Maar- libra una batalla contra principados, In de geestelijke wereld is er gobernadores, een strijd tussen heerschappijen, principados, gobernadores, koninkrijken, contra huestes espirituales de maldad en las regiones celestes. geestelijke kwade krachten. Hay una batalla en el mundo espiritual. Er is een strijd in de geestelijke wereld. El impacto, De impact, el entender el poder Gods kracht que begrijpen. Dios ha delegado sobre cada creyente en la Dat oración God heeft gegeven aan elk gelovige me in het gebed. responsabiliza a orar, Maakt mij a verantwoordelijk om conocer, a te bidden, indagar, a buscar, om te onderzoeken, a saber cómo manejo om te weten este hoe talento, este don, este privilegio. ik mee moet omgaan met dit talent. Porque las Voorrecht. consecuencias serán en la misma medida. Want de gevolgen en que zullen yo haga zijn in de uso de mate él. dat ik gebruik van Así dit que maat. seré bendecido Dus ik zal gezegend worden si sé usarlo als ik weet hoe ik si het lo moet uso gebruiken. En als ik het gebruik, y si logro el plan de en als ik Dios Gods plan por el cual me dio este talento. kan vervullen waarvoor hij mij Estabilidad. dit talent heeft gegeven. Pero tendré las consecuencias. Maar de gevolgen Mis zullen oraciones komen. no serán respondidas. Mijn gebeden zullen Mi vida niet no hará un beantwoord impacto en worden. el mundo en el que estamos viviendo. Mijn leven zal geen impact Yo no zijn voor de cumpliré el wereld waarin ik propósito leef. de Dios. Ik zal Gods doel niet behalen. La luz que Dios ha enviado para que yo dé a este mundo. Het licht dat God mij heeft gegeven om aan Mi deze wereld papel te en geven. preservar el Mijn reino de rol los cielos. om Gods koninkrijk En te volbrengen. resistir la manifestación del enemigo. En de manifestatie Yo van de vijand perderé tegen mi te propósito. gaan. Zal ik mijn doel Mi vida no verliezen. tendrá sentido. Mijn leven zal geen zin hebben. Hello. Hello. Dice el texto, De tekst zegt, hasta que llegó el arcángel Miguel. tot de engel Michael kwam. Importante. Belangrijk. ¿Dónde está mi amiguita Gianni? Waar is mijn vriendin Gianni? Me hiciste la pregunta de cuántos arcángeles registra la Biblia. Je ¿Recuerdas? stelde mij de vraag hoeveel Es el único artsengels zijn er in de Bijbel. que aparece en toda la Biblia. No quiere decir que no hayan otros arcángeles, déjenme explicarles. En het is niet dat er geen andere artsengels zijn, Pero del arcángel Miguel se habla 5 veces en la Biblia. maar die van Michael wordt er 5 keer gesproken in de Versículo Bijbel. 18, capítulo 10 de Daniel. Vers 18 van Daniel, Versículo 21, capítulo 10. hoofdstuk 1, Capítulo 12, versículo 1 y 2 de 12. Daniel también. En Apocalipsis, capítulo 12, versículo 1. in Openbaring 12, Y en 1 Apocalipsis, ook. capítulo 12, versículo 7. En Openbaring 12, 7 5 ook. veces. 5 keer wordt er gesproken. Perdón, una vez se habla en Judas. In 1 keer in Judas. Una vez se habla en Judas. En que 5 Judas. veces aparece el arcángel Miguel. 5 keer zien we de artsengel ¿Quién es el Michael. arcángel Miguel? En wie is hij? Aquí se le dice el príncipe de tu pueblo. De prins van zijn Parece volk. que Gabriel le está revelando a Daniel algo sumamente importante. Het lijkt alsof Gabriel iets aan het uitleggen is, openbaren is aan Daniel. Dat Esta belangrijk is. experiencia, esta revelación, este sueño, esta gran visión, como le llama Daniel, Deze ervaring, grote gebeurtenis en saca la visie luz brengt tot het licht de que las naciones dat de naties tienen principados
heerschappijen tienen hebben. potestades Heerschappijen con derecho legal que les hace operar en ciertas met regiones. legale rechten die ze invloed laat uitoefenen in bepaalde regio's. Daniel es un judío Daniel is een Jood, llevado en cautiverio hasta Babilonia. gevangen genomen in Babylonië. Está en el reino de los medos, Hij is in het de Media, koninkrijk durante van de Mediërs. la hegemonía, el gobierno de Darío. En in de tijd Pero van Daniel Darius, hace notar aquí maar hij laat hier que él zien estaba dat hij en Persia. in Persia was. Estaba junto al río Hiddekel, Hij was naast de junto rivier al Tigris. Está en otra Hij is in een andere región, geografía. regio. Y Daniel, después de pasar 21 días orando, En nadat hij 21 ayunando, dagen intercediendo, buscando el rostro de Dios, afligiendo su corazón, God zoekt, aunque la respuesta salió ook al was het antwoord al gekomen, en esa región, in die hay una regio potestad. is er een El macht. príncipe de Persia De prins van Persa. se me opuso. Hij kwam in ¿Sabe de lo opstand. que habla esto? Weet u wat dit De over principios gaat? legales. Legale principes. Principios legales. Legale principes. Si usted no tiene conocimiento de la revelación de Dios, Als u geen kennis hebt over Gods el openbaring, pueblo perece por falta de conocimiento. daar gaat het volk aan verloren. Cuando usted door no tekort aan entiende kennis. Wanneer u de niet que begrijpt Dios dat God es un Dios de een principios, God van principes es un Dios de orden. van orde. Dios se basa conforme a su Het palabra. wordt gebaseerd La op zijn palabra de woord. Dios se vuelve ley. Gods woord wordt wet. Cuando la palabra de Dios se quiebra, Wanneer Gods woord Usted verbroken pierde el wordt, derecho. dan verliest u se alle pierde la recht, autoridad. autoriteit. Fíjese que Daniel dice, Daniel zegt, yo estudié para saber los tiempos, ik ging studeren om de tijd la te desolación es kennen. la palabra que Dios había De hablado, isolatie dat God para yo gaf, actuar en base a la palabra de zodat ik Dios. kon handelen gebaseerd Dios es op un Gods Dios de woord. principio. Hij is een God van principes. Daniel le hace manifiesta, Daniel tú openbaart. que guardas el pacto, U die het verbond bewaart. conforme a tu palabra, tú que eres fiel. Conform uw woord, u die trouw bent. Cuando Daniel empieza a orar, Wanneer Daniel begint te bidden, la respuesta het antwoord ya había salido, was al tot het pero licht Daniel gekomen. estaba en una región Maar diferente. Daniel was in een andere Había una regio. potestad legal allí Er que was een legale operaba. recht. Fue legale necesario que el príncipe, kracht die daar was. el embajador de Daniel, En het was nodig dat de ambassadeur van la Daniel, potestad espiritual, de geestelijke kracht, parece, oiga bien, het lijkt del único arcángel que se da nombre específico, van de enige es de la artsengel die het potestad naam que wordt opera gegeven, sobre Israel, is die van Israël. el arcángel Miguel. Artsengel Michael. Tuvo que venir el príncipe de tu pueblo De prins van uw volk moest para komen venir y para legalizar. om te Porque ahora legaliseren. Daniel, Van Daniel, déjeme ilustrárselo. ik zal het illustreren. ¿Qué es lo que hace un embajador? Wat doet een ambassadeur? ¿Qué es lo que hace su embajada en esta nación? Wat doet een ambassade hier La in deze embajada natie? De ambassade Es un territorio de un is país een territorium van een en un land país ajeno. in een ander land. El pedazo de tierra, Het stuk grond, el auto donde se sube un embajador, de auto waarin een no ambassadeur pertenece al gaat, país, el territorio donde está transitando. behoort niet tot het land waar Pertenece hij al país que waar él hij reist, representa. maar het land die hij Ahora, Daniel vertegenwoordigt. estaba en una geografía Daniel was in een geografie que estaba bajo otra autoridad. die onder andere autoriteit El ángel was. que venía con la respuesta De engel die met het no antwoord tenía kwam, jurisdicción, had niet no het tenía recht, derecho legal de had operar. niet de legale Así recht. que tuvo que venir el embajador de su pueblo Dus de ambassadeur diciendo moest en komen esa en tierra zei, op dat land hay un representante de mi nación is er een vertegenwoordiger y yo van como mijn embajador, natie. En als yo como ambassadeur, representante als de su pueblo vertegenwoordiger van zijn vengo volk, a franquear el camino, kom ik de weg vengo a abrir maken. las puertas Kom ik de cerradas, deuren vengo a openmaken. liberar la Kom ik respuesta. het antwoord bevrijden. Cuando usted ora, Wanneer u bidt, mire lo que la introducción, la ilustración que hizo mi hermana Daniela, de illustratie die onze zus Daniela gaf, cuando decía toen ze zei que un abogado dat een advocaat no tiene derecho geen recht heeft de operar a no om te ser werk te gaan que usted le dé el tenzij derecho legal u het legale que él le recht represente. geeft die hij heeft. Oiga, usted lo ha dicho, yo me iba a quemar, yo decía, ¿cómo voy a describir esto? Ik dacht, hoe ga ik dit beschrijven? Pero usted sabe dónde nace Maar weet u la autoridad waar de autoriteit wordt geboren para orar, suya y mía. om te bidden?
en Génesis 1:26. Genesis 1:26. Cuando Dios, Toen God como el Elohim, als de Elohim, el creador, de schepper, el que de lo invisible hizo lo die visible, van het onzichtbare het el zichtbare que con su maakte, palabra creó todo lo que vemos, die met zijn woord alles heeft geschapen wat no we solo zien. en el mundo físico, sino también en el espiritual. Niet alleen in de fysieke, maar ook geestelijke wereld. Dios dio una palabra diciendo: God gaf een woord en zei, hagamos al hombre a nuestra imagen y semejanza. laten we de mens maken naar ons Y desató evenbeeld. una palabra diciendo: En hij verklaarde y het woord en señoré. zei, en laat hem heersen. Dios quedó exento. God heeft zich buiten Dios no se gesloten. involucró. Hij voegde Dios zich no niet dijo: mee toe. y señoreemos Hij zegt niet laten wij y heersen. gobernemos, Laten wij heersen. sino que el derecho legal, Maar het legale la recht, responsabilidad legal de para verantwoordelijkheid operar en el mundo om físico, te werk te gaan in de Dios fysieke lo wereld, encomendó, heeft God gegeven. lo delegó, Heeft God gegeven. empoderó al hombre. Heeft de mens bekrachtigd. El libro de los Salmos 115, versículo 6 dice: Psalm 115 zegt, los cielos de hemelen son los cielos de Jehová, zijn de hemelen van pero God. la tierra Maar Dios de se la aarde dio heeft God gegeven a los hombres. aan de mensen. ¿Sabe usted lo que es la oración? Weet u wat gebed is? Es el derecho legal. Het is het legale recht. Así como usted firma Zoals wanneer u un documento y lo entrega en manos de un abogado een document diciéndole: en u geeft het aan het te doy advocaat permiso en para zegt, que me geef u representes, het recht om mij te te doy permiso para que vertegenwoordigen, operes en mi nombre. om te werk te gaan in mijn La naam. oración no es más que un derecho legal Het gebed is een que legale entregamos en recht las manos de Dios diciendo: die wij geven aan te God doy en a ti zeggen, el derecho, ik geef u het recht, te doy a ti la autoridad ik geef u de autoriteit para que hables, om te praten, para que actúes, om te handelen, para que te ocupes de mis om asuntos. je bezig te houden met Yo mijn te cedo a zaken. ti el permiso Ik geef u het recht, para que tú operes. zodat u te werk kunt gaan. Halleluja. Yo espero que usted a partir de hoy Ik hoop dat u vanaf ore vandaag más, meer bidt. que lo haga de la manera correcta. Dat u het op de juiste manier doet. El poder de la oración, De kracht van het gebed. el impacto de la oración De impact van het gebed en los demás. in de anderen. Pero ahora veamos el impacto de la oración Maar laten we nu naar de impact en kijken. el que ora, In degene die bidt. en el que intercede, In degene die bemiddelt. en el que pide. In degene die vraagt. Dice el texto: De tekst zegt. en el día 24 Op de 24e dag estaba yo a las orillas del río was ik naast het y rivier. de repente En plotseling hubo una manifestación en el mundo kwam espiritual. er een manifestatie. Hubo una visión en el mundo espiritual. Visie in de geestelijke wereld. Dice: yo vi, En ik zag mis ojos fueron abiertos. dat mijn ogen geopend El que waren. ora Degene die tiene bidt, revelación. heeft El que openbaring. ora se le abren los ojos, De geestelijke ogen worden aunque esté geopend. ciego. Ook al ben je El blind. que ore Degene die bidt hará que tus ojos en el mundo espiritual sean abiertos. zal maken dat jouw geestelijke ogen geopend worden. Los demás De rest salieron huyendo, gingen vluchten. no vieron nada, Ze zagen niks. estaban amedrentados Ze waren y se bang escondieron. en gingen vluchten. Lo mismo que pasó con Adán y Eva. Hetzelfde gebeurde met Adam Cuando en Dios se Eva. les reveló, Wanneer God zich cuando Dios les habló, en God tegen hen sprak. Adán y Eva huyeron y se escondieron. Adam en Eva vluchten. El que no tiene vida espiritual, Degene die geen geestelijk el que leven no heeft, ora, die niet bidt, sus ojos permanecen cerrados. de ogen blijven dicht. No tengo mucho tiempo, así que tengo que ir de uno a otro. No puedo dar muchas Ik moet ilustraciones. van de een naar de ander punt. Pero déjeme decirle Laat me u que el que vertellen. ora tiene los ojos espirituales abiertos. Degene die bidt heeft geestelijke ogen die geopend zijn. Al que ora se le abren los ojos, De ogen worden geopend. aunque no tenga vista. Ook al heb je geen zicht. La vista es una facultad de los ojos Het físicos, zicht is een eigenschap van je fysieke pero la ogen. visión es del Maar espíritu. de visie is die van je geest. El que ora Degene die se bidt, le abren los ojos del espíritu. worden de geestelijke ogen geopend. Pero en segundo lugar dice el Maar ten texto, tweede zegt de tekst. el impacto, De impact. la manifestación. De manifestatie. Porque usted sabe quién fue ese que se le reveló. Want weet u wie zich openbaarde tot hem?
Daniel 10, versículos 5 y 6. Daniel 10, 5 en 6. Usted lo compara con Apocalipsis capítulo 1 Als u het openbaart met y va a ver la openbaring, misma descripción. zult u dezelfde beschrijving zien. Es lo que se conoce en teología como una de las teofanías de Jesucristo. Het is wat je kent als een van de theofanieën Una van Jezus aparición de Christus. Cristo en el Antiguo Testamento antes de la encarnación de Een Cristo. verschijning van Jezus voordat hij op aarde kwam. Sus ojos Zijn ogen como llamas de fuego, als vlammen. su rostro como la luz Zijn refulgente, gezicht als licht. un cinto de oro, Een lint. sus pies como van bronce goud. bruñido. Zijn voeten als brons. Cuando usted ora, Wanneer u bidt, no solo los ángeles, niet alleen de engelen, no solo los arcángeles se niet alleen mueven, de aartsengels bewegen, sino que el mismo Señor maar de Jesucristo Heere Jezus zelf tomará parte en revelársele. zal zich ook Jesús openbaren. mismo se le va a revelar. Jezus zal openbaren. Conocerá mejor a Jesús de Nazaret. Pero óigame bien, Maar luister goed. aunque el impacto fue tan grande, Ook al was de impact zo groot, perdió las fuerzas, verloor hij kracht. se desmayó, Hij viel cayó flauw. sobre su rostro, Hij viel op zijn gezicht. cayó en un profundo sueño. Hij kreeg slaap. El impacto fue tan De grande, impact was zo groot. pero ¿saben qué? Maar weet u Sus wat? oídos espirituales estaban Zijn abiertos. geestelijke oren waren Aunque yo geopend. estaba en un sueño profundo, Ook al was hij niet aan diep aunque aan het estaba slapen. postrado, aunque me faltaron las fuerzas, Ook al kwam hij krachtig mis oídos voort. espirituales estaban abiertos. Zijn geestelijke oren Y yo waren escuchaba la voz de Dios. geopend. En hij hoorde Y yo Gods stem. escuchaba lo que decía. Hij hoorde wat hij zei. El propósito para el que el ángel había sido enviado dice: Doel wat voor de engel was gestuurd. Daniel, yo he venido Daniel, ik ben gekomen para revelarte, om je te openbaren. para hacerte conocer lo que va a Om je suceder te laten kennen wat er a zal tu gebeuren pueblo aan uw volk en los tiempos del fin. in de tijden van het einde. He venido para revelarte Ik los ben tiempos. gekomen om de tijden te openbaren. El que ora, Degene die bidt, escucha la voz de Dios. hoort Gods stem. Dios le revela sus planes. God openbaart zijn Dios te plannen. hace copartícipe de sus God propósitos. maakt dat je kunt deelnemen Dios aan te zijn levanta plannen. para revelarte lo que hará contigo, Hij laat je opstaan om je con te tu openbaren pueblo wat hij zal doen y en met los u. tiempos futuros. Si le va a dar la gloria al Señor, déselo fuerte. Victoria, voy a verla.